Kei te whakamānawa Te Kura Aronui o Tāmaki Makaurau i te mana o te rangahau Māori i tēnei wā ki tā rātou taiopenga e kīia nei ko ngā hua a Tāne Te Wānanga. He taiopenga e whakahuihui ana i ngā mātanga mātauranga, ngā tauira pito matanui me ngā tauira whai tohu ikeike. Mai i ngā ara rangahau kua waihangatia e ngā iwi taketake ki ngā whakaaro auaha, ngā whakaaro matatini hoki, kei te ārahi te rangahau Māori i a Aotearoa me te ao ki te kimi rongoā mō ngā āinga o te wā. Kei te taha o Te Ōkiwa McLean i tēnei wā tētahi o ngā pū kōrero o te wānanga e tū ana, kei a koe te wā Te Ōkiwa. Nau mai e ngā iwi ki tēnei o ngā kuru tetenga rangahau Māori atu i Te Whare Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau. Nō tātou te whiwhi kua whai wāhi mai a Tā Tīmoti Karetu ki te kōrero ki a tātou, ko ia hoki tētahi o ngā pūkōrero matua nāna te kaupapa nei i wāhi. E koro, tēnā tāua, ā, pēhea o whakaaro ki tēnei o ngā kaupapa? Tēnā koe. He kaupapa pai ki au nei. Ahakoa kei hea te kaupapa, ko te reo Māori te reo Kawe i ngā whakaaro, he hui pai tērā. Nā, ko tāu nā kauhau e aro pū ana, he aroha tonu te kore aroha. Tēnā, whakamāramatia tēnā kaupapa. Ko te kaupapa o tērā whakaaro, he āhua whakaputa mōhio, nē, kei te mōhio koe, he whakaputa mōhio tērā. Hoi anō, ko te hunga e whakapau kaha ana, ka aroha atu au, ko ngā mea kārekau, kāre au te aroha atu. Nō reira, ko te aroha e whakapaua ana ki ngā mātua kia waieke, kia waieke, e kaha ana. Ko te kore aroha ki ngā mea kāre i te uru mai. Nā, ko te kaupapa kē o tērā, he mea he āki, he āki kei roto. Me kore tū ana ka tū mai ngā pihi ana ko tahuri, nā te korenga i pīrangi ki uru mai ki roto i tērā kōrero āku. Engari koirā, eh, kāre, kāre he hōhonutanga te Ōkiwa, kāre he hōhonutanga, he whakateka noa iho, āe. Nā, kua, kua, kua aroātia e mātou ētahi o āuna tuhinga i roto i ngā tau, arā, ko te taieatanga rānei tō te ahungarua, ā, ētahi atu anō hoki, he whakateka nei, ā, he aha, he aha wō manako mō tēnei kaupapa? Ko taku manako me kore tūpono mā ēnei momo hui ka kaha kē ake te tahuri mai. Ā, kei te moe tāua e tino moemoeā tērā. Engari me kore tūpono, nē? Mēnā kotahi noa ka tahuri mai, nā, i muri i tēnei o ngā hui, kotahi atu anō tērā. Engari ko te kaupapa o roto i ēnei momo hui e karangahia nei, he āki, he whakahau, he kī atu, tēnā, haramai, whakamātau. Ā, kei te mōhio tāua, kei te nui te hunga kei waho rā, he mōhio rawa atu ki te whakarongo engari kei te, kāre te kupu i te puta mai i te waha. Nō reira, kāre tāua te mōhio kei tokohia rā tērā, ērā, nē, ākene he tokomaha tonu rā rātou. Ā, ki te paku kōrero noa iho, ko ahau hoki e kī ana, mēnā ka taea koe te tuhi, ka taea koe te kōrero. Inā hoki ki te kore koe moe te kōrero, kāre taea koe te tuhi. Nā reira, i te āta mārama o tērā kōrero, ā, ko te tino whai i te hunga he mōhio, e kī ake nei, mōhio rawa atu ki te whakarongo, engari he mataku ki te whakaputa. Ko tāku whakaputaina, hē mai aha mai, mā ētahi āwhina atu ki te ara tika. Nā, ko ētahi kua whai wāhi mai ki tēnei kurutetenga, ā, he tauhou ki te reo Māori, ā, he aha ō akiaki ki a, ki tērā hunga e, e para tonu nei i te ara? Mēnā he hihia tōu whaea, mā te whai hoki e mōhio ai koe, ka taea e koe. Ki te, ki te noho noa iho e tangi pea tō tamahi kāre pahawa he aha. Engari, whakamātauhia te, takahia te ara. Takahia te ara, ā, mā te, ā, mā te hīkoi pai, mā te hīkoi kahe i ētahi wā. Engari i te mutunga iho, pai ana te, te koke whakamua. Nō reira, karawhiua. Taku pātai whakamutunga, kia whakaaro kei hea te mātauranga Māori e noho ana i tēnei wā i raro i ngā whiu a tēnei kāwanatanga? Ko tāku whakautu noa ki tērā, me, me pana e tātou tēnei kāwanatanga, ka tahi. Engari kei te tika tā whakapae, he nui ngā āhuatanga Māori kua whakakorehia tēnei rōpū, engari, Kei te moho tāua, ka hinga atu pea wēnei kua rama he kāwanatanga kua whakahokia mai aua kaupapa rā. Mate ana tērā rōpū kua whakakorehia ta mea whai mai āhua pērā. Engari he hōhā tērā, he tino hōhā tērā. Me kaha tātou ki te, ki te tū atu. Kaua rānei e aro ki a rātou. Engari me pērā i tā tō tāua Ariki i kī ai, whakatūhia tētahi pūtea, aha rānei, mā reira e āwhina ngākau, hei aha te kāwanatanga me āna aukatinga mai, ana takahi mai, ana aha mai rānei. Nō reira, kia kaha tātou. Ā, tēnā rawa atu koe e koro, ā, māu i whai wāhi mai ki te karere i tēnei ahiahi, ā, ki whakaputa whakaaro hei kōtamutamu, ā, mā te iwi e mātakitaki mai nā. Tēnā rawa atu koe. Tēnā koe.